Croeso I am hanes. Heddiw, hanes Betsi Cadwaladr. Yr oedd Betsi yn dod o'r Bala. Un o Bala oedd Betsi Cadwaladr. Helo, Betsi. Shemai, wa? Sgen ti frawd, Betsi? Oes. Sgen ti chwaer, Betsi? Oes. Lot o frodyr a chwiorydd. Roedd Betsi yn un o 16 o blant. Reit, dwi'n mynd. O, lle wyt ti'n mynd, Betsi? I siopa? Na. Lle wyt ti'n mynd, Betsi? I nofio? Na. Dwi'n mynd I weithio. O. Lle wyt ti'n gweithio, Betsi? Yn plas yn dre. O, neis iawn. Na. O be? Dim yn neis iawn. Ti'n yn hoffi gweithio yn plas yn dre, Betsi? Na. Roedd Betsi ddim yn hoffi gweithio yn plas yn dre. Roedd Betsi yn anhapus. Mi redodd Betsi I ffwrdd I Hong Kong. Mi redodd Betsi I ffwrdd I Lerpwl. Wyt ti'n hapus yn Lerpwl, Betsi? Na. O. Dyma Betsi yn rhedeg I ffwrdd eto I Lundain. Treiglad meddal, Lundain. I fyw at ei chwaer. Wedyn, dyma Betsi yn mynd I Waterloo. Dim y stesion, yr rhyfel. Aeth Betsi I weithio yn rhyfel Waterloo. Ac mi oedd hi'n hoff iawn o'r soldiwrs. Ac ei, dim soldiwrs fel milwyr. Wedi hi fod yn rhyfel Waterloo, aeth Betsi adra i'r Bala. Hwre! Meddai pawb. Bwhw! Meddai Betsi. Ydi Betsi a mynd I redeg I ffwrdd eto. Ne. Fe aeth Betsi I weithio ar long. Treiglad meddal. Ne. Long. Mi aeth Betsi I weithio I De Affrica. A Australia. Wedyn aeth Betsi I weithio I Alma. Alma, pure and simple. Yn rhyfel y Crimea. Ac yno, ddaru Betsi gyfarfod Florence Nightingales. Hello. Shemai, wa? Dwi. Oedd Betsi a Florence yn ffrindiau? O, na. Roedd Betsi a Florence yn ymladd. Digris, cyn hon y jadan. Aw. Roedd Florence Nightingales yn hoffi biwrocratiaeth, bureaucracy, a rheolau, rules. Roedd Betsi ddim yn hoffi biwrocratiaeth, ddim yn hoffi rules, na, rheolau. Wedyn, oedd rhaid I Betsi fynd I weithio yn Balaclava am bod hi a Florence Nightingale yn ffrio drwy'r amser. Ta-ta, Florence, jadan.
Wedyn, yn 1855, ddoth Betsi adra o'r hyfal, ac yn diodda o colera. Yn 1860, ddaru Betsi farw. Bellach, mae'r awdurdod iechyd yng Ngogledd Cymru, NHS, wedi enwi ar ôl y ddynes o'r bara, Betsi Cadwaladr. Felly cofiwch, ella bod Florence Nightingales yn lady with the lamp, ond Betsi Cadwaladr ydy'r lady with the left hook. Tan tro nesa, ta-ta.